Yani yemek değili gibi hazırlığa hoş bir yaş. Hayır ama yemek değil gibi bir yaş var. Bara alveg grön í seinni hálfleik og við vorum búin að koma okkur í frábæra stöðu eftir fyrir hálfleikinn en hérna ég veit ekki hvað gerist við einhvern veginn verðum bara rægir og fyrir að verja eitthvað fórskot eða eitthvað svoleiðis og fengum það bara í bakið það verður bara viðkennast Þessi munur á já, ykkur og Afturlendingu þið keyrið yfir þá í fyrir hálfleik hvernig með sjö marka mun fyrir að flutja eftir leikli eins og hefði getað verið meira yfir Já, já, algjörlega, við hérna við vorum algjörlega með það eftir fyrir hálfleik fannst það að mín skoðum og hérna en þú veist, ég meina það bara ekki nóg ég meina leikurinn 60 mínútur og ef þú spilar góðar 30 þá getur alltaf að tapa og getur að tapa leikjum og hérna þetta bara ógeðslega svekkjandi því að þegar við vorum að spila sem besti fyrir hálfleik þá finnst mér við vera með mikla yfirburð á vellinum en það bara ekki nóg þegar út mark undir þegar hérna, flautan gellur og þá tapar og hérna, þannig að við erum úr leik og það ógeðslega húft Framleikingin, hún byrja bara á því að markverðin reyga fyrstu skotin, bekkja megin Já, ég meina menn eru kannski orðin þreyttir og skotin ekki jafn kröftu eða eitthvað, ég veit það ekki en hérna Já, ég meina bara Davís og hans kom sjóðhettur inn í hérna setni hálfleikinn á framleikinguna og bara, þú veist, tek hattinn ofan fyrir honum en hérna þú veist, Afturlendingu með frábært lið og það engin skömm að tapa fyrir þeim en svona meðan við stöðun eftir 30 mínútur þá var maður þetta gríðarlega sár og sökkur að tapa Takk fyrir þetta